dage, sikenaken kena baginta alu pemena lebe kata pengalo-ngalo. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta, merdage sidengkehken momo kerna pedalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Mari sibegiken momonta kerna pedalanen gerejanta i bas minggu si lepas. Si pulung i bas minggu si lepas, e me 109 kalak, kolektena 1.086.000 rupiah. Kerna PDD sektor 1 langa seh jenda, sektor 2 pe langa masuk laporna, sektor 3 si pulung 17 kalak, kolektena 58.000 rupiah. Sektor 4 si pulung 15 kalak, kolektena 33.000 rupiah. Sebagai momo i bas wari sendah. Genduari sekitar kerna kata penaruh, minggu enda igelari Minggu Palmarum, e me minggu si mabai kita inget Tuhan Jesus si bengket ku Jerusalem alu ngersak keldeo. E tandana maka kerehenNa maba dame. Kalak si nterem ngalo-ngalo Ia dingen ersurak, "Hosana!" si ertina mereken kehamaten man baNa si reh i bas gelar Dibata. Ate Jesus gelah sitandai Ia si mbebasken manusia i bas iketen kuasa dosa nari. Mari dage sipesikap dirinta guna ngelai Tuhan si meteruk rukur si maba keterkelinen manusia. Genduari rende kita ibabai song leader, bage pe pandu pemusikta. Sibenaken kebaktinta, i bas gelar Dibata Bapa, si mada kegeluhen tinepana, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si tetap nampati manusia i bas kerina kegeluhen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si pegegehi manusia ernalem man baNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Yesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata atau pe invocatio nina, "Ise ngalo-ngalo kam, ia kap ngalo-ngalo Aku. Janah ise ngalo-ngalo Aku, ialo-alona kap Ia si nuruh Aku." Matius 10 ayat 40. Maka genduari mari radu ras kita muji Tuhan alu rende nomor 399 ayat 1 ras 2. Perpulungen, kundul kam kerina, gundari seh kita ku bas pengakun dosa. Dibatanta enggo reh nelamatken kita i bas kuasa dosa nari. Adi sitare ku bas pusuhta, kuga nge ketutusenta ngakuken Jesus jadi Raja ras Juru Selamatta? Ngaku kami, Tuhan, megati kal pengakun kami, denga sendalanen ras perukuren, bage pe perbahanen kami. Megati denga pemeteh si bereken doni enda, jadi raja si ngaturken kegeluhen kami. O Tuhan, alemi kal kami. Ieteh Dibata kap maka erbalem kal gegeh ras kepentarenta guna ngaturken kegeluhenta. E maka reh Ia jadi Raja si mabai manusia ndalani kegeluhen si mehuli. Ngaku kami, o Tuhan, megati denga kami irintak sura-sura doni, guna manjekken kinirajan kami. Sura-suraNdu enggo tanduk ibahan sura-sura kami. O Tuhan, alemi kal kami, sampatilah kami, o Tuhan, gelah ngasup kami ngidah sura-suraNdu reh ndahi kami ku doni enda. Mari tole siakuken dosanta arah kita rende, e mekapen Kitab Ende-endenta nomor 292 ayat 1 seh 2. Perpulungen asa bancina, mari ras kita kerina tedis. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta, nina, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi bentar bagi kapas." Amin. Malem. ateta, sebab enggo ialemi Dibata dosanta, e maka sipuji Ia arah rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 423 ayat 1 ras 2. Perpulungen kundul kam kerina. Gari seh kita e mekapen ngoge Kata Dibata bagin si pemena si nibuat i bas Jesaya 52 ayat 1 seh 12. Enda sikenaken kari alu responsoria. Jesaya 52 ayat 7 seh 12, enda kulihi ibacaken alu tunggal. Jesaya 52 ayat 7 seh 12. Bagenda katana, "Seh kal riahna ukur ngidahsa, persuruhen reh nge pari deleng-deleng baba berita si mehuli, berita perdamen. Imomokenna kemenangen janah nina man Sion, 'Dibatandu raja kap.' Megi si e, pengawal kuta ersurak, ersurak ras-ras alu meriah. Alu matana jine idahna Tuhan mulih ku Sion. O runtuh-runtuhen Jerusalem, ersuraklah alu meriah, sebab ipulahi Tuhan me Jerusalem. Iakulina me bangsaNa, icidahken Tuhan me kuasaNa i lebe-lebe mata kerina bangsa. Kerina doni pagi ngidahsa, Tuhan ngkelengi bangsaNa. Tadingkenlah kuta Babel, o kam kerina si maba perkakas rumah pertoton. Ola jemak barang si pantang pebadiaken bandu, je sekali enda la perlu merudu-rudu kam lawes, sebab labo kam lompat. Tuhan Dibatandu kap si naruhken kam. I pudi dingen i lebe nari ikawalina kam. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Hosianna! Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, amin i Surga pe Kam, Tuhan, seh matandu natap kempak kami. I ja i bas erpagi-pagi minggu enda, reh kami ngadap ertoto man baNdu, Tuhan. Ate kami pe megiken kataNdu i duru pustakaNdu si badia nari. Bapa, i bas kami megiken ndengkehken kataNdu, tek kami kerna kuasa-kuasa ilat si jahat, lit atena si ngganggu kami. I bas paksa enda, Tuhan, ertoto kami gelah kuasaNdu si badia bebas erkuasa i bas ruangen enda nari. Tuhan, pegegehi Kam kami i bas kami megiken kataNdu, segelah arah kataNdu si begiken kami i bas paksa enda erguna man kami, jadi ampang-ampang kegeluhen i bas kami ndalani kegeluhen enda, Tuhan. Tuhan, enda me toto kami, bage pe pengarapen kami man baNdu. Isehken kami man baNdu, i bas gelar Jesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Kata Dibata si jadi renungenta i bas erpagi-pagi minggu enda, si nibuat i bas Injil Markus 11, Injil Markus 11, menaken ayat 1 seh ku ayat 11. Jenda iogeken kami secara tunggal. Bagenda Kata Dibata alu perikop surak-surak si meriah i bas pintu gerbang kuta Jerusalem. Asum Jesus ras ajar-ajarNa lanai ndauhsa ku Jerusalem, seh me Ia i Uruk Seton, deherken Betpage ras Betani. Isuruh Jesus dua kalak ajar-ajarNa nina, "Tola lawes leben kam ku kuta si arah leben wah. Seh kenca kam kari ku bas kuta e, idapetindu kari sada kelede tambat, si langa pernah iersak kalak. Osari nalina, jenari ibaba kelede e ku jenda. Adi lit kari kalak nungkun man bandu, 'Engkai makana itangtangindu?' Katakenlah, 'Perlu Tuhan, minter ka kari iulihkenNa ku jenda.'" E maka lawes ajar-ajar si dua kalak ndai. Idapetina sada kalede deher dalan, tambat i bas pintun rumah. Asum ia ngosari nali kelede e, Piga-piga kalak si tedis i je nungkun nina, "Engkai maka iosarindu kalede e?" Erjabap ajar-ajar bagi si enggo ikataken Jesus man bana. E maka ipelepas kalak ndai ibabana. Ibaba ajar-ajar si dua kalak ndai kalede e, e maka iersak Jesus. Nterem jelma ngkimbangken uisna i bas pasar, lit ka pe deba ngamparken lambe si itektek jumana. Kerina jelma si ngikutken Jesus, si arah lebe ras si arah pudi, mulai ersurak-surak nina, "Pujilah Dibata! Ipasu-pasu Dibata gelah Ia si reh i bas gelar Tuhan. Dibatalah si masu-masu kinirajan si mulihi ipanteki, e me kinirajan bapanta Daud. Pujilah Dibata i bas ingan si meganjangna." Kenca seh Jesus i Jerusalem, lawes Ia ku Rumah Pertoton. IperdiatekenNa kerina si lit i je, tapi perbahan wari nandangi gelap, e maka lawes Ia ku Betani ras ajar-ajarNa si 12 kalak e. Seh i jenda kerna Kata Dibata. Salom man banta kerina. Mejuah-juah ning kami jenda nari erkiteken perkuah ate Dibata si seh man banta sekalak-sekalak, si ngaturken kita guna banci pulung i bas kebaktin enda. Jadi, adi si nin ndai Kata Dibata enda, turi-turin kerna Jesus si ku Jerusalem atena, janah i bas Ia reh ku Jerusalem, enda melala kalak si enggo megi berita enda. Jadi, adi sinen ka ku tema, e me kap ngikutken Jesus. Ngikutken Jesus i bas kegeluhen tengah-tengah doni enda. Adi ngerana kita kerna ngikutken Jesus, enda banci sisiksiki lebe erti kata ngikutken Jesus. Ngikutken Jesus atau pe ngikut-ngikut Jesus atau pe perbahanen-perbahanen kalak si tek man Jesus. Lit telu kalimat si jadi renungenta i bas paksa enda, ope denga kita masuk ku bahan atau pe ku tema enda. Adi ngikut Jesus, enda banci iertiken bahwa kerina pedah-pedah Jesus, bage pe kerna perbahanen-perbahanen Jesus, ngasup kita ndalankenca. Adi pengikut Jesus, e me banci siertiken orang-orang yang percaya kepada Jesus atau pe orang Kristen. Tapi adi ngikut-ngikut Jesus, e banci siertiken berbuat seolah-olah seperti yang dilakukan oleh Jesus. Jadi, terang siopai kari kita i bas telu poin enda, Enda masing-masing dari kita ngenyimpulkenca i bas pusuh peratenta sekalak-sekalak. Nande bapa turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, adi siperdiateken ndai bahan tema enda, mulai ayat 1 seh ayat 11, adi kuertiken kerna Kata Dibata enda ndai, ayat 1 merupaken persiapan Jesus ras ajar-ajarNa seh deher, seh i bas Uruk Seton, deherken Betfais ras Betani. Kenca enggo ia seh i je, isuruh Jesus ka dua kalak ajar-ajarNa nina, "To lawes leben kam ku kuta si arah leben luah. Seh kenca kam ku bas kuta e, idapetindu kari sada kalde tambat, si langa pernah iersak kalak. Bosari nalina, jenari baba kalde e ku jenda." Ayat 3, "Adi lit kari kalak nungkun man bandu, engkai maka itangtangindu, katakenlah, 'Perlu Tuhan, minter ka kari iulihkenNa ku jenda.'" Jadi, ayat 1 ras ayat si peteluken enda, adi kita jelma si genduari, lit kalak nuruh buatken kerna sesuatu hal lah ninta. Jenda mungkin-mungkin saja. Melala denga kari hal-hal si banci situriken i je. Banci saja kari, ise kin nuruh saya? Man kai kin ibuat kalde e? Janah melala denga cakap si mungkin banci sibegiken. Ertina kata nogat enda kuakap si buen si belasken. Sebab labo ieteh ajar-ajar enda kai si turiken Jesus enda, saja pinter saja pemikiren ajar-ajar, buat kari kalde si itambat i binangun rumah, polos. Si kaitken ka i bas keadaan si genduari, sangana merebakna wabah corona. Pemerintah menginstruksiken man banta lewat media massa atau media televisi supaya berdiam diri di rumah masing-masing untuk memutus rantai wabah corona nina. Enda melala kang enda kita bas ukurta gia, ih, enggo nde suruhna ka kita i rumah pun, kai pan kami. Uelah ande bagi si la terganggu perekonomianna, ya banci ka saja bage nina. Mungkin ka saja kari lit perukurenta, ya ena politik ena. Mungkin ka saja kita deba si nanggapi bahwa ena perbahanen-perbahanen kalak i Cina nge. Jadi mungkin berbagai enda asumsinta si mungkin timbul, la kita bagi ajar-ajar Jesus ndai. To legi nina, legi. Memang kejadin si bagenda rupa tepat ka. E kap Dibata dingen e. Saja bas si enda nande bapa turang ras senina, Ajar-ajar enda tek ia bahwa ise si nuruh ia e. Lang banci kap legiah kalende tambat joh nina. Banci kita salah kari ban kalak kuta. Ateta ngikutken pedah Dibata, tapi ituduhna kita si la mehuli. Terlebih bas jaman genduari, ola cuba-cuba bage. Enda kari banci, ya, turah si nandel. Makana bas si enda, i bas jaman Yesus paksa si, perukuren-perukuren jelma lenga bo kompleks saja. Ya, tulus saja. Jadi, i bas ogenta enda, enda me turi-turin Yesus i bas ia empat atau lima wari nari ngenanami kiniseran si mesangat, e me kap kematen Jesus. Jadi, bas si enda dia contohkan kepada ajar-ajarna, bage pe nandangi jelma kerina si ngikut-ngikut Jesus, guna nggit ia muji-muji Dibata. Lang adi kita jelma si biasa enda, uga pe pemikirenta sebatas mata memandang. Nah, uga kin sebatas mata memandang, kai si lit si idah, bage me kari pengenehenenta. Sementara Jesus sendiri enggo ietehna bakal kai si terjadi empat atau lima wari yang akan datang. Makana i bas ia tujunna ku Jerusalem, e me kap memperdamaikan umat manusia ras Dibatana segelah ia terkelin. Jadi bas si enda, sesuai ras Johanes 3, ikatakenna, bagem pengkelengi doni enda, bagem pengkelengi Dibata doni enda, maka ise si tek man bangKu, ia pagi terkelin. Jadi, i bas kata Dibata enda, empat atau lima wari seh me kai si terjadi, e me kap kematen Jesus Kristus. Nah, jadi, i bas si enda, nande bapa turang ras senina, tujun daripada Jesus ke Jerusalem ingin memperdamaikan orang-orang yang ada di Jerusalem segelah tek ia man Jesus Kristus, segelah kalak si tek man Jesus Kristus terkelin kap, bage nina Jesus Kristus. Jadi, kerina jelma si ngikutken Jesus, si arah lebena, bage pe si arah pudina, mulai ersurak-surak nina, "Pujilah Dibata." Ipasu-pasu Dibata gelah si reh i bas gelar Tuhan. Dibatalah si masu-masu kinirajan si mulih ipanteki, e me kap kerajan bapanta Daud. Pujilah Dibata i bas ingan si meganjangna. Jadi, nande bapa turang ras senina, i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, enda hal-hal si memang perlu siikutken kata Dibata enda. Adi kita selaku pengikut Jesus. Jadi, pengikut Jesus adalah orang-orang Kristen yang tetap setia. I bas ia empat atau lima wari nari ngenanami kiniseran si mesangat, e me kap kematen Jesus. Jadi, bas si enda dia contohkan kepada ajar-ajarna, bage pe nandangi jelma kerina si ngikut-ngikut Jesus guna nggit ia muji-muji Dibata. Lang adi kita jelma si biasa enda, uga pe pemikirenta sebatas mata memandang. Nah, uga kin sebatas mata memandang, kai si lit si idah, bage me kari pengenehenenta. Sementara Jesus sendiri enggo ietehna bakal kai si terjadi 4 atau 5 wari yang akan datang. Makana i bas ia tujunna ku Jerusalem, e me kap memperdamaikan umat manusia ras Dibatana segelah ia terkelin. Jadi bas si enda, sesuai ras Johanes 3, ikatakenna, bagem pengkelengi doni enda, bagem pengkelengi Dibata doni enda, maka ise si tek man bangKu, ia pagi terkelin. Jadi, i bas kata Dibata enda, 4 atau 5 wari seh me kai si terjadi, e me kap kematen Jesus Kristus. Nah, jadi, i bas si enda, nande bapa turang ras senina, tujun daripada Jesus ke Jerusalem ingin memperdamaikan orang-orang yang ada di Jerusalem segelah tek ia man Jesus Kristus, segelah kalak si tek man Jesus Kristus terkelin kap, bage nina Jesus Kristus. Jadi, kerina jelma si ngikutken Jesus, si arah lebena, bage pe si arah pudina, mulai ersurak-surak nina, "Pujilah Dibata." Ipasu-pasu Dibata gelah si reh i bas gelar Tuhan. Dibatalah si masu-masu kinirajan si mulih ipanteki, e me kap kerajan bapanta Daud. Pujilah Dibata i bas ingan si meganjangna. Jadi, nande bapa turang ras senina, i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, enda hal-hal si memang perlu siikutken kata Dibata enda. Adi kita selaku pengikut Jesus. Jadi, pengikut Jesus adalah orang-orang Kristen yang tetap setia. Ngikut-ngikut Jesus adalah orang yang berbuat seolah-olah seperti yang dilakukan Jesus. Maka man banta si pulung i bas keraben enda, adi nina tema ngikutken Jesus. Melala contoh-contoh perbahanen si bahan Jesus nandangi kalak si nterem, misalna, pegeluh kalak si enggo mate 4 wari. E me kap si Lasarus. Dia itu bukan mati, tapi hanya tidur panjang. Pemedak mata si enggo pentang. Erdalan i babo lawit. Em adi pengikut atau pengikutken Jesus. Maka bas si enda, nandangi kita si pulung enda, banci sipegermet-germetken piga kita enggo ngasup bagi Jesus. Piga enggo perbahanen Jesus si ngasup kita ngelaksanakensa. Jadi kuakap enda sitik denga si ngasup. Pegeluh kalak mate si enggo 4 wari ikuburken. Enda adi kita si pulung i bas paksa enda kuakap langa bo lit si ngasup pegeluh kalak si enggo mate. Terjeng ngikut-ngikut Jesus. Enda mungkin kita ngasup bagi perbahanen ajar-ajar i bas padanna, maka mbue nge kita terjeng ngikut-ngikut Jesus denga, berbuat seolah-olah seperti Jesus. Labo dari yang tidak ada menciptakan menjadi ada, dari yang telah meninggal berubah menjadi hidup. Jadi i bas enda labo kap perbahanenndu maka kam banci terkelin, enda nina Dibata. Tapi erkiteken perkuah ateKu, erkiteken penampatKu, makana kam banci selamat. Labo kap lit gegeh ras kengasupenta kita manusia guna ndalanken pedah-pedah Dibata. Jadi, man banta kerina si pulung, sipidolah rusur gegeh kuasa Kesah Si Badia, ialah si nampati kita, guna pengasup kita i bas ndalanken kerina pedah ras ajar si enggo isehkenNa man ajar-ajar, bage pe man banta arah padan Dibata si isehkenNa arah Pustaka Si Badia. Jadi, enda me kap kata si gendek-gendek si banci peseh kami arah minggu enda si ibuat bahanna i bas Markus 11 ayat 1 seh 11. Tuhan memberkati, Tuhan si nampati. Bujur, mari ras kita ertoto. Bujur isehken kami man baNdu Bapa, i bas kengasupen si ibereken Kam guna nuriken kataNdu. Tuhan, Kam dage si pepanken ku pusuh peraten ngawan perpulungen kerna kataNdu, gelah kataNdu pe Bapa banci turah erbuah rurat i bas perukurenna sekalak-sekalak. Enda me Tuhan, toto kami man baNdu, i bas gelar Jesus Kristus reh kami ngadap man baNdu. Amin. Gundari mari kita ngakuken kinitekenta, raduken kalak Kristen i bas belang-belang doni enda, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i bas si nguda-nguda nari si so keliamen, ergelar si Maria, ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken bengkeke i bas mate nari, nangkih ku Surga. Ukurkenndulah arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari seh paksana kita nehken persembahen man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas perjumpanta bagenda nina, selaku persuruh Dibata, aku nehken katana man bana, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena atena, sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Roma 12 ayat 1. Tupung si endesken persembahenta ras kita rende, si babai song leader bage pe pemusik. pertoton persembahan ras syafaat. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami, Kam si ringan i bas Kinirajan Surga. Bujur isehken kami man baNdu Bapa, erkiteken paksa si enda, ibegiken kami kataNdu. Kuah dage ateNdu Bapa, Kam dage si perpangken kataNdu, ipesurpaken kami sekalak-sekalak, gelah banci pe kataNdu murah, inget erbuah i bas kegeluhen kami sekalak-sekalak. Bapa, i bas kami ngurus perpulungen bilang si badia, berikan kami persembahen perpulungen kami. Tuhan, alokenlah persembahen enda bagi persembahen si nggeluh, gelah banci pe erguna nandangi gerejaNdu, bage pe nandangi kami kerinana. Tuhan, ertoto denga pe kami man baNdu, nandangi kami kerina serayanNdu, i bas panditana, Kam Tuhan tetap si masu-masu kami, gelah banci pe kami tetap ngelai i bas situasi kondisi negara kami si paksana mengalami kesusahen. Tuhan, ertoto denga kami man baNdu Bapa, gelah pemerintahan kami tetap tanggap dingen meriate nandangi kami masyarakatna, gelah ngasup pe i bas waktu si la ndekahsa ngadi, bage pe nampati kami i bas situasi kondisi si bage-bage. Bujur Tuhan, i bas Yesus Kristus aloken Kam pertoton kami. Amin. Asa bancina perpulungen tedis, perpadanen man Dibata. Jesus enggo reh jadi Raja i bas kegeluhenta. Ia me Raja si erkuasa dingen ndigan pe la Ia tertaluken doni enda. I bas Ia me kita mejuah-juah dingen terkelin. Ateku tetap mberkaken Jesus i bas geluhku, gelah lanai aku talu i bas kuasa dosa. Jesus enggo reh jadi Raja si mbebasken manusia i bas kuasa dosa nari. I bas perukuren si banci ncedai, akukenlah Ia jadi Raja i bas geluhndu ras saksikenlah kiniulinNa e. Meriah ukurku erkiteken enggo kuidah pendahin Tuhan, si enggo mulahi aku i bas kuasa dosa nari. Kusaksiken me Yesus jadi Raja i bas perukuren ras perbahanen. Mari sipetegui perpadanenta alu ras kita rende, ibabai song leader bage pe pemusik. ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadiaken min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak mekap kami. Ola min kami baba kami ku bas percoban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si medahna. Amin. Turang ras senina kekelengen Tuhan, bengketilah ku bas kegeluhenta, tetaplah inget kebujuren ras perkuah ate Dibata si mbelin guna keselamatenta. Lakokenlah kata Dibata si enggo sibegi, dingen alokenlah pasu-pasu Tuhan. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kita ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, jadiken kita serta tetap megegeh dingen paguh, sabap Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap, si masun-masun kam. Amin. Kebaktinta enggo lit, mejuah-juah man banta kerina. Selamat wari Minggu. Pande.